Pukam do drzwi kamienia. To ja. Wpuść mnie. Chcę wejść do twojego wnętrza, rozejrzeć się dookoła, nabrać ciebie jak tchu. Odejdź. Jestem szczelnie zamknięty. Nawet rozbite na części będziemy szczelnie zamknięte. Nawet starty na piasek nie wpuścimy nikogo. Pucham do drzwi kamienia. To ja. Wpuść mnie. Przychodzę z ciekawości czystej. Życie jest dla niej jedyną okazją. Zamierzam przejść się po twoim pałacu, a potem jeszcze zwiedzić liść i kroplę wody. Niewiele czasu na to wszystko mam. Ach, moja śmiertelność powinna cię wzruszyć. Jestem z kamienia i z konieczności muszę zachować powagę. Odejdź stąd. Nie mam mięśni śmiechu. Pukam do drzwi kamienia. To ja. Wpuść mnie. Słyszałam, że są w tobie wielkie, puste sale. Nieoglądane. Piękne, nadaremnie. Głuche. Bez echa czyichkolwiek kroków. Przyznaj, że sam niedużo o tym wiesz. Wielkie i puste sale, ale miejsca w nich nie ma. Piękne, być może, ale poza gustem twoich ubogich zmysłów. Możesz mnie poznać, nie zaznasz mnie nigdy. Całą powierzchnią zwracam się ku tobie, a całym wnętrzem leżę odwrócony. Pukam do drzwi kamienia. To ja. Wpuść mnie. Nie szukam w tobie przytułku na wieczność. Nie jestem nieszczęśliwa. Nie jestem bezdomna. Mój świat jest wart powrotu. Wejdę i wyjdę z pustymi rękoma, a na dowód, że byłam prawdziwie obecna, nie przedstawię niczego prócz słów, którym nikt nie da wiary. Nie wejdziesz. Brak ci zmysłu udziału. Żaden zmysł nie zastąpi ci zmysłu udziału. Nawet wzrok wyostrzony aż do wszechwidzenia nie przyda ci się na nic bez zmysłu udziału. Nie wejdziesz, masz zaledwie zamysł tego zmysłu, ledwie jego zawiązek, wyobraźnię. Pukam do drzwi kamienia. To ja. Wpuść mnie. Nie mogę czekać 2000 wieków na wejście pod swój dach. Jeżeli mi nie wierzysz, zwróć się do liścia. Powie to, co ja. Do kropli powie to, co liść. Na koniec spytaj włosa z własnej głowy. Śmiech mnie rozpiera. Śmiech, olbrzymi śmiech, którym śmiać się nie umiem. Pukam do drzwi kamienia. To ja. Wpuść mnie. Nie mam drzwi.